Disi na den nyunyun COVID-wet di gaan lanti poti. Bigin fu munde 31 dei fu mei te go miti feeda 18 dei fu mei fu a yali di u de a ini ya. Fanafu feeda 28 dei fu mei, da Saanan de a ini san den e kai COVID-19 code paars. Dati wani taki a COVID-situwasi a kon moo taanga a ini a kondee. Du fu wan COVID-wet. Disi na den COVID-wet di ala sama mu holi denseefi ne en. Solanga yu e komoto a ini yu osu go a doose, i mu weli san den e kai yu mond- en neusbedekking, a neuskap enke fa u sabi en moo bun. Yu mu holi a COVID-afstand, dati wani taki ná go koosube fu taawan. 1 meter anga afu i mu tan faawe fu wan taa sama. Wasi yu ana ibii yuu anga sopu anga wataa, oso anga sopi. Den e kai en hand sanitizer. Soseefi tu, solugu taki i tan a yu osu, ná komoto a osu soso kaali. Te i mu go du wan bunbun sani di de fanowdu, ne namo i mu komoto a osu. Du fu tu COVID-wet. Dati na san den e kai a uitgaansverbod. Fanafu munde 31 dei fu mei te go miti feeda 18 dei fu juni, ná wan sama no mag go a sitaati zomaar, ala sama mu tan a osu. Munde, diidewooko anga feeda, ne na den dei di i sa go a sitaati fu go bai sani poti a ini yu osu. Efu i mu go a dataa, i mu go teke COVID-pin, oso i mu go teke deesi, ofu wan taa taa bulangreiki sani, da i sa go a sitaati efu i man soi taki na wan bulangreiki sani yu e go du. A ini a pisiten ya, da na bedrijfi di abi piimisi fu lanti fu opo, na den namo sa opo, den kai den essentiële diensten. Komoto na foto go a ini zuiden fu Saanan, dati wani taki gwe na a se fu busikondee, dan den controleposten, dati na den peesi pe gaan lanti sikowtu anga den taa taa man den e taampu fu luku sama, den o de ape ete a denseefi peesi. Soseefi tu, den o de ape tu efu sama wani du coronatest. Opalani sa fee a ini Saanan kondee go a busikondee anga den taa taa peesi, ma na soso fu tyai lai nanga sama di abi piimisi fu gaan lanti fu go a ini opalani. Soseefi tu fu tyai deesi nanga taa taa sani di de bulangreiki fanowdu. Ma libisama kowownu fu go a ini opalani fu go a busikondee, a ná o poi a ini a pisiten ya. Ala grens tapu. Dati wani taki ná wan sama á poi komoto a ini Saanan gwe a taa kondee, oso komoto na taa kondee kon a Saanan, boiti efu lanti gi i piimisi fu dati. Du fu dii COVID-wet. Te anga feifi sama namo sa de a wan peesi a makandii. Moo enke feifi sama no mag fu de na a wan peesi. Boiti san den e kai Nationale Assemblee, Staatsraad, den minister, nanga taa taa peesi ete di abi piimisi fu gaan lanti. Soseefi tu, den sama di e wooko a dataa osu, sesite anga den taa taa sama de, sikowtu, suudati, anga ibii taa lantiman di abi piimisi fu lanti, sa de moo enke feifi sama a makandii. Den sani di u taki a fesi pasa de fu moo enke feifi sama, efu u de wantu sama di e tan a ini a wan osu, dan gaan lanti e gi i piimisi fu u sa de moo enke feifi sama a makandii. Efu u de a sitaati, dan sikowtu ná o tapu wi. A ini a pisiten ya, dan gaan lanti nái gi sama piimisi fu holi fesa. Ná wan sowtu fesa yu á mag holi. Winsi a yu osu seefi, gaan lanti nái gi piimisi fu dati. Efu yu abi dede osu, wan sama fi i lasi libi, dan a dede osu sa holi anga 10 sama namo. Soseefi tu, a beli seefi na 10 sama namo sa de na ape. Den bedrijfi di e orga sani fu beli sama, den mu piki gaan lanti te den o du den pisi toli de. Peesi pe yu e go fu go begi tapu, ala den keliki osu tapu. Soseefi tu, keliki a osu seefi no mag fu holi. Ala sport tapu, a ini a pisiten ya ná wan sama á poi du sport. Openbaar vervoer tapu, dati wani taki ná wan bus anga boto di e tyai sama go a peesi nái rei. Taxi di poti den nen na gaan lanti fu tyai sama go a wooko anga sama di abi piimisi fu de a sitaati, a den namo sa rei. Ibii wan sama di e du mantelzorg, yu abi pampila fu gaan lanti fu kan soi taki na a wooko de yu e du, i sa de a sitaati fu go du yu wooko. Gaan lanti e piki moo faawe taki, bigin fu 23 dei fu januari fu a yali ya so, te go doo 18 dei fu juni, dan ná wan sama no maki fu taampu na wenkii doomofu diingi sopi. Ná wan supermarkt doomofu, ma soseefi tu ná a tapuuku, ná wan peesi i mu taampu a sikin pasi fu diingi sopi. Du fu fo COVID-wet. Ala lantikantoo tapu. Ná wan lantikantoo nái opo. Lantiman di e wooko na den lantikantoo mu du den wooko a osu. Soseefi tu, efu den mu oli kuutu anga denseefi, da den mu du en a osu na internet. Den lantikantoo pe wookoman abi piimisi fu go na den Hoge Colleges van Staat, dati wani taki Assemblee anga den taa taa peesi na ape. Du fu feifi. Den peesi di sa opo a ini den pisiten ya so gi sama fu du toli, na den peesi di e boli nyanyan fu seli, u kai en restaurant. Ma den peesi ya so, na munde te go miti sonde den sa boli nyanyan en den sa lever en a osu. Dati wani taki yu á poi waka go na a restaurant fu go bai nyanyan. Yu mu telefon go, da den e tyai en kon gi yu a osu. Fanafu 8 yuu mamanten te go doo 11 yuu a neti den sa du a pisi wooko ya. Den supermarkt, bakkerij, slagerij, dati na peesi pe e seli meti anga fisi, den fisibedrijfi, den peesi pe e kiya meti, landbouwcoöperatie, landbouwshops, bouwmaterialenzaken, pompstations, dati na den peesi pe i sa go lai oli. Ala den bedrijfi ya so sa opo munde, diidewooko anga feeda, fanafu 8 yuu mamanten te anga 4 yuu bakalina. Efu den mu lever sani na osu, da den sa du dati fanafu 12 yuu bakalina te anga 11 yuu a neti. Sama di pasa a libimaiki fu 18 yali, a den namo sa go a wenkii. Soseefi tu na wan sama fu wan osu ini namo sa go a wenkii taki ai go bai sani. Soseefi tu na 10 sama namo sa de a makandii a ini wan wenkii oso wan bedrijfi, boiti den wookoman di e wooko de kaba. Den bedrijfi, gaan lanti e begi den taki den mu holi den coronawet, den COVID-wet. Efu gaan lanti si taki den nái holi den na den wet ya, den o tapu a bedrijfi, den o teke a vergunning. Den sama di e seli gruntu anga froktu, den sa seli den sani. Ma yu á mu go seli a gaan wowoyo doomofu. Efu a yu dyali mofu oso a sikin pasi yu abi wan stand fi yu, da i sa seli yu gruntu. Den stand mu de na wan afstand fu 5 meter verwijder fu denseefi. Den sama ya so, na soso tapu munde, diidewooko anga feeda den sa seli den sani. Fanafu 8 yuu mamanten te go miti 4 yuu bakalina. Den banku, verzekeringsmaatschappijen, den peesi pe i sa go fu go booko moni, denseefi mag opo munde, diidewooko anga feeda, ma den na 8 yuu mamanten te anga 2 yuu bakalina. Ma na gi soso sani di yu á poi du a internet, a gi dati i mu go a den peesi ya. Den service stations sa opo munde, diidewooko anga feeda, fanafu 8 yuu mamanten te anga 8 yuu a neti. Soso fu seli oli, diesel nanga taa taa sani di den á be seli na ape. Den peesi di e luku pikinenge, den crèches anga kinderopvang, den peesi ya so sa opo gi den sama di namonamo den mu go a wooko. Den poli, dati na data osu, peesi pe i sa go fu go prik, teke sipoiti, den apoteiki nanga peesi di e seli anga lever deesi, di gaan lanti sabi, den peesi ya so sa opo munde te go miti sonde, fanafu 8 yuu mamanten te anga 4 yuu bakalina. Oso efu wan spoedgeval de. Den peesi pe i sa go fu go luku sani fi yu tifi, tandarts, nanga opticien, dati na peesi fu go maiki ain oso bai beendi, den peesi ya so na soso gi spoedgeval den mag opo. Den gaan bigi bedrijfi pe sama ná a fu go fu go bai sani oso go teke sani, den sa opo. Efu den wookoman fu den abi pampila fu sa de a sitaati. Den bedrijfi ya so na bedrijfi di e lever schoonmaakmiddelen gi omen taa taa peesi. Soseefi tu den gaan bigi gowtu maatschappij nanga taa kondee bedrijfi di e wooko a ini Saanan, nanga bedrijfi di e lever sani gi den. Solanga a de taki na wan bedrijfi di gaan lanti si taki a bedrijfi ya no poi tapu, den sa opo. Ma ibii wookoman fu den mu abi pampila fu sa de a sitaati. Den kantoo enke kantoo fu kuutu bakaa, notaris anga den taa taa sowtu juridische kantoo na ape, gaan lanti e begi den taki meke den du den wooko a wan afstand, dati wani taki telefon anga internet. Efu wantu afdeling de di namo namo mu de a wooko, da meke den du dati, ma den mu holi a COVID-wet bun taanga. Sama di mu komoto a osu fu go a den bedrijfi di mag opo, den mu solugu taki na den dei di den peesi ya so e opo den e komoto a osu fu go na den peesi ya. Soseefi tu, efu gaan lanti holi den a sitaati, da den mu man soi tuutuu taki a den bedrijfi de den e go. Ibii bedrijf di mag fu opo mu poti wan sama di e luku taki den coronawet e holi na a wookope. Du fu sigisi COVID-wet. Den grens fu Saanan tapu. Ibii wan sama di wani kon a ini Saanan, gaan lanti o luku finifini fosi den meke i pasa kon a ini Saanan, oso fosi den meke yu komoto a ini Saanan kondee gwe a wan taa kondee. A ini den sani ya, da gaan lanti o luku a kondee pe a sama komoto, efu fa a corona sani de a ini a kondee de. Oso a kondee pe i wani fu komoto fu go, gaan lanti o luku finifini fa sani fu a corona de a ini a kondee de. Dan gaan lanti o luku efu den o gi i piimisi fi i kon a ini Saanan kondee, oso fi i mu komoto a ini Saanan kondee gwe. Fu gwe na a se fu Brazilië, da a de so taki na sama namo sa komoto na Saanan gwe. Oso lai dosu sa komoto na Saanan go a Brazilië, oso komoto a Brazilië kon a Saanan. Cuba, na sama namo sa komoto na Saanan gwe, oso pakket sa gwe, pakket sa kon tu. Haiti, ná wan sama no mag komoto a Haiti kon a Saanan, en sama no mag komoto a Saanan go a Haiti. Plane nái fee go anda. Fu den kondee Guyana anga Faansi se, na tapu dii de wooko dan gaan lanti e gi piimisi fu sa tyai lai go. Soseefi tu, sama di wani go, di abi piimisi fu gaan lanti, da na dii de wooko, efu lanti gi i piimisi, da i sa go a den tu kondee ya so. Sama di wani komoto a Saanan gwe na wan taa kondee, da te yu o go suku piimisi na gaan lanti, da na den sani ya i mu abi. I mu solugu taki i teke a corona piin. Soseefi tu, i mu du wan corona test di no mu gaandi moo enke 72 yuu langa fosi a yuu di yu o fee komoto na Saanan kondee. Disi seefi na gi sama di wani kon a ini Saanan. Sama di no teke a corona piin, oso no kaba teke a corona piin, ma i wani kon a Saanan, dan bigin fu monde 31 dei fu mei te anga feeda 18 dei fu juni, i sa kon a Saanan efu yu abi wan corona test di no gaandi moo enke 72 yuu langa fosi a yuu di a opalani o fee komoto na a kondee pe yu o komoto fu kon a ini Saanan. Sama di wani gwe komoto a ini Saanan, bika a de so taki yu abi nationaliteit fu wan taa kondee, oso na ini a kondee de yu meke, i sa soi gaan lanti dati, da yu abi a okasi fu gwe komoto a ini Saanan na a pisite ya. Du fu aiti COVID-wet. Den sama di de na atiosu bika i kisi corona, oso gaan lanti poti yu a wan peesi fi i mu tan de fosi, oso i de a ini yu osu na quarantaine, gaan lanti e begi yu taki yu mu tan de, yu á mu komoto de, tan na a peesi pe gaan lanti poti yu.